zorganizowana dla tego, na co tak opanę tą sporą. Cóż, życie. Mój drogi, więc teraz, co wieczora na leśne rozłogi, musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili, na twarzy szklistych jezior pod wielkim modrzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć, babie. Ty smutny? Ty niemy? My z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki i maliny. Lecz ja nie lubię malin. A kiedy dziewczyny mi są dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek. Ale to nie dla malin. Lecz ty mój kochanek. Ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już do tego nadto. Za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem. Pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Ale czy piękna dziewczyna? Ha, co pan mnie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy? Ale ona złe ma serce. Wać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy. Sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serce. A właśnie, ona ma piękną nóżkę. Niech słońce zgaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zgaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Bądź mi wiernym. Błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście, zaklinam. Bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy. Ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. Któż ty jesteś, co każesz? Królowa. Królowa fali Goblana. Ej, nogi, Jezus Maria, a to popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Mimo naprawienia koła w powozie, Kirkor decyduje się na pozostanie w chacie wdowy. Spotyka tam dwie piękne dziewczyny, Alinę i Balladynę. Nie może zdecydować się, którą wybrać. Którą kochać, którą tylko lubić. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach. Powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami od dwie córki proszę, ale Bóg tylko jedną wziąć pozwala. I do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy pierwszej nie wybrały i nie powiodły uczucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę z córek. Czy słyszałaś kiedyś o hrabi Kirkorze? Co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina także jak anioł. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warto cudny. Niby listkami brzoza przyodziana, ta z albasatrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaś lubić, lecz którą kochać, którą tylko lubić. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgarniesz, choć będę milczała. Zgarnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obydwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Toż to by dopiero, gdyby nie kochać rycerza, to szczerą mógłby za żonę wziąć sobie pewne pięknie, śmiało. Która z wędliwice będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, zrobić co ja lubię, jak mi rozsmuchać gniewu na pałówce. O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę.
Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którym się zmarzysz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej? Weź balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króla do dzieciątku chłopu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, w której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość podniesie jedną, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prosta i tkliwość. W obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Alina i Balladyna, by zostać ze mną kilkora, uczestniczą w konkursie zbierania mali. Alina po pewnym czasie ma więcej mali w koszyku, co powoduje wizję starszej siostry. Co czeka siostry? Pogodzą się? A może... Balladyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż? To na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, ksina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Czemu chodźówko? Usiądźmy tu obie i mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kilkora. Ach, nie dlatego, że Kilkor bogaty, że wielki rycerz, pan mocnego dwora, że ma karetę złotą i złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jak rycerz w bajce się rodzi, wielkiego króla i w lesie znachodzi, jakąś staklętą królewnę. Och! Miła, co tobie? Gdybym cię siostro zabiła. Co też mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała w chusteczkę Aliny. Może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, czy ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek. To moje sny złote, mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro! Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek. Czy wiesz, bo byliście? I tak, ja prędzej biegam i przez międzę ubiegnę ciebie. Ty! A oczywiście, że ciebie w losie siostrzyczko wyprzedzę. Ty! O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż. Ha. Puszczaj. Och, konam. Balladyna wychodzi za mną za kostry. To ona zabiła swoją siostrę i przyniosła do chaty wdowy koszyk z malinami należący do Aliny. Teraz jest królową. Złą królową. Rządzi i wydaje wyroki. Wstydzi się swojej starej matki, która nadal bardzo ją kocha. Kłaniam pięknie, moi rycerze. Córko, ha, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Co się bawię, Roy? Co to za stara kobieta? Wy młodzi hulacie, dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. A to jak w klatce zamknięto. Sara czeka, a niech przysyła kawałeczka chleba. A to głód, córko, a przynajmniej mleka kropelkę dacie. Wszak tu manna z nieba padać nie będzie dla biednej staruszki. Co to się znaczy? To jakaś szalona. A daj mi, córko, te złote dzbanuszki. Matce się pić chce. Czemu tu wpuszczona ta stara? Wziąć ją, idź z Bogiem, mój królu, to obłąkana. A powiedz, matulu, do twojej matki, nie nazywaj stara. Stara, ta stara. Wziąć ją, wyprowadzić. Ha, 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 jaka to chłopska maszkara. Dajcie jej pokój, trzeba ją posadzić z wami do stołu. To mi to pan dobry. Widzicie? Dajcie ławkę, niech usiądę. Tak, tak trzeba, mój rycerzu chrobry. Czcić starą matkę, czy to ja uprzędę piękniejszą suknię sobie z pajęczyny? To wina mojej kwoszki Balladyny, że ja w łachmanach, rada czy nie rada, niech się nie dziwi żadna z was acynonów, że to nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę, wypatrzcie mojej córce. Piekło,
Jak tu wpuszczono tą żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi? Ja ciebie nie znam. A, święci anieli, nie znasz? Ty matki nie znasz? Matki twojej? Ha, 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 uszy królewskie weseli, taki rozchobor. Powtórz, córko, śmielej, ty matki nie znasz? Matki własnej? Bo ja... To mi to dobry jest.